Vokale penuh semangat, ramah, dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin kopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Boga biru suara, ramah, dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Nggak perlu bingung, cari aja kopi. Kopi keliling di sekitarmu. Dijamin kopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, dijamin kopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Capek keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Coffee on. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh segar, atau sore-sore butuh anget. Nggak perlu bingung, cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Vokal baru semula, ramah dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Coffee di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Coffee keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh angin. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopi keliling kopinya orang
Pangandaran. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh segar. Atau sore-sore butuh anget, gak perlu bingung. Cari aja Kopling. Kopi keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Wokale. Penuh semangat, ramah, dan sedikit logat santai. Kopling Coffee. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh segar. Atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja shopping keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kokol. Minum semangat, ramah dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger. Atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Kopling Coffee keliling, kopinya orang Pangandaran. waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger. Atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Kopling Coffee keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh segar. Atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger. Atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk. Cari aja Pangandaran makin asik. pabrik kopi Pangandaran makin asik. di sekitarmu. Lilin kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger. Atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung. Cari aja pabrik kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Waktunya recharge energi. Atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee di sekitarmu.
Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk cari ojek Perbring Kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk cari ojek Perbring Kopi di sekitarmu. Panas-panas butuh segar, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk cari aja Dorwin Kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk! Senyan utama selalu pernah matanya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh segar, atau sore-sore butuh angin. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, cari aja Kopling Kopi di sekitarmu. Senyak utama, senyak utama, senyak utama. Kopinya orang Pangandaran. Segmen utama. Segmen utama. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh segar, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, Cari aja Kopling Kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Segmen utama penuh semangat, ramah, dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh segar, atau sore-sore butuh angin. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Kopi di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk. Semerien utama, seimbang sama. Semerien utama, bila-bila yang keluar. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Kopi di sekitarmu. Kopi di sini bikin Pangandaran makin asik.
di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk! Segmen utama. Segmen utama. Segmen utama. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget, gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Segmen utama. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh angin. gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk! Coklat kopi, coklat kopi. Lilin kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget, nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Vokale penuh semangat, ramah, dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget, gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Boga biru suara, ramah, dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget, nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Capek keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget, gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk!
sore butuh angin. Nggak perlu bingung, cari aja kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Bongkar baru semula ramah dan sedikit logat santai khas daerah. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja kopling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung, cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Coffee keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh angin. Gak perlu bingung, Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Coffee keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, Panas-panas butuh seger, atau sore-sore butuh angin. Gak perlu bingung, Cari aja kopling. Kopi keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Wokale. Menu Semarang, ramah dan sedikit logat santai. Kopling Coffee. waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kokol, minum semangat, ramah dan sedikit logat santai khas daerah. waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk, Kopling Coffee. Kopling Coffee keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh seger, Atau sore-sore nggak perlu bingung, Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. dijamin ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk,
Kopling Coffee. Kopling Coffee, keliling kopinya orang Pangandaran. Waktunya recharge energi, panas-panas butuh segar. Atau sore-sore nggak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee keliling di sekitarmu. Dijamin, ngopi di sini bikin Pangandaran makin asik. Yuk! Waktunya recharge energi. Panas-panas butuh seger. Atau sore-sore butuh anget. Gak perlu bingung. Cari aja Kopling Coffee.